Pernah lihat daun yang bisa bergerak sendiri? Sebelum lanjut ke videonya, like dan subscribe video ini. Ini bukan daun, tapi salah satu penyamar terbaik di dunia, serangga daun. Tubuhnya meniru bentuk daun dengan sempurna, lengkap dengan urat, warna, bahkan tepi robekan. Saat tertiup angin, ia ikut bergoyang seperti daun asli, membuat predator sulit menyadarinya. Alam memang punya cara unik untuk melindungi makhluk kecil seperti ini. Ajaib kan?